Matthew bung 22 chang 37. Jesun adonbut in, na Pakai na Pathen chu na lungthim pumpi, na thaneina pumpin ama chu tahsan in. Pathen in thuthiang phatthei boh piu hen lang. Houbung la number 4 ana sakhom u hitin, chujou tah le thangvahna taona Pastor pu in eihin manpi diu ahi. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Chakha te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Ngailutna sangpen a ingailu uva, tonsot a kikhel tih neilou hingjing ka Pakai thengtah Pathen. Tabanga, tengle insung miten amaho jouse geldoh jing na dinga, hansung ahin semnau toh kilhonin, Pakai tunin nikho pha neipeuvin, amun le aphat tah nangman damna phat pha neipeuvin, phat ho jouse pan thei te dingin kaum tauvin, kakipah uvin namin loupi tah kathangvah u ahi. Phat ho jouse hin mang ding Minister pu jong, Reverend pu jong nangman nahin manchah a, tengle Pakai, vaihom ding ho, tengle navahchoi la sa ding ho, tengle kikhom ho jouse na lhagao a neiumpi uva, adeh a tuni tabang thil kagon ho hi, Pakai insung mite dinga athah beh a lunghalna le geldoh kitna hitalouva, lungmonna le nangma lama kibulphuna joh ahi theina dingin, tunin program kigong ho jouse hi, Pakai apatna pat achaina gei hi nangma kona hung kivopsah a, kitup tah a program kahin chai theina diuva napanpina ngaicha katao u ahi. Kachai tah kaseuvin na lhagao neiumpi uvin lang, Satan natohna thilbol theina boina jat chom chom te toh neichom khan uvin lang, kitup tah neichaisah tauvin tin, tu phat ho jouse kahung kipat ding kon u hin, nangma panpina ngaicha in thangvah pumin, ka Pakai Jesu Christa min nakoma kahung taovin ahi. Tua hi khosunga Kotol VA ho phat ana peu hitin, ala ding penpen in, tua hi aphat mun hung kilo dingin kakou pai ngal jengin ahi. Amasan, tuni nikho a, Nu Nemkhoi geldoh ding na sung, pandoh ding kina hung la jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Gambih sunga Pastor pa, Pu Thanglen ahin, chule aloinu tah jeng jong ahin. Amani jong ngailutna sangpen anei hon jal a, tuni nikho a hiche lai khomun a, ahiti a hung kha behseh jong ahin pon, nungah gollhang te ho ahin, akoi akoi ahin. Alim le amel imu jeh un jong amani chunga jong kakipah in Pathen kathangvah kit in ahi. Nu Nemkhoi aman aleiset hinkho hi ana bei tah nunga, hiche song handohna kit ding le songdohpehna kit anei hi kavetna kai le thao jong nom in, kei jong kakipah e, langkhat a sei. Ajeh chu Nu Nemkhoi hin le Pa Ngothang kiti hin, hiche khosung le veng sung hi gamchom gamchom a kona ahin jot lut lhon a. Chule tuni kho a hiche lai khomun a hi, aleiset hon hinkho thusim jong mang talouva, chule atute achate ho hinkho lim mol, mol lim so jeng jong min chong thei a bol a, hiche lhan mol a hetdoh theina ding, song atun jeh hon in jong, chule tuni nikho a, an neipu Pa Ngothang ahin, atute achate ho ahiuvin, kipah thanom tah a, hon lhomcha jeng jongle, men thei jeng jong, amaho chong kipah in, chule gamsung le khosung jong hi angailu ti hi kaphongdoh ahi. Chule tuni nikho hin, sei ding mong um tapon, langkhat a sei in, ama het jingna song hi, ahung kihondoh teng le, khosung mite vangin suhche touche, suhnehna jan jongle, kasimdoh jing ding u, kahet jing ding u, amin le lim ho hi, kahim le theilou a hinkho kaman ding ahi ti ahi. Hichun tuni nikhon, VA te ho hin, phat masan jong bol thei thei jong kana bol na hi hen lang jongle, VA te hon kana gel in kahin le, akin aphat le hun ho hi, akin hi chom behseh jeng tai. Imacha kana gel man tapouvin, hin tuni nikho hin, in neipu ti leu tin, Pa Ngothang hi, alunghel kon ham, ipi ham kum le sa khon khat beh sa jong la don thei ding kati in, hichun kahin ngaito le kham kham dangka seng ha chen ni jeng sa jongle. Hichun VA member, Pu Lamkholen Simte ama chun, soi nang che jong pile, kei hi chu keini phat chen nei tante. Tuhin vahchoi la, Pu Langhegin Songdoh, aman vahchoi la hin sahpeh u le kipa um inte. Kin hoi hijong leng, Jesu melhoina ka nei tai. Ka chonsetna le lungkhamna, ei ngaidam in nei ngaijang tai. Ei ngaidam in nei ngaijang tai. Alhalim damnoi a chun, sun le jan um taponte. Sei le thi ngoi oi taupi. Thi masa mi thim hota. Leiset hi ngai kilou ding. Kan kuti tu laiya. Kan kuti tu laiya. Khotol houbung le Pholjang houbung, amani phat lu dingin ana kou pap te. Tuni nikho a, Nu L. Nemkhonghai, lhansong hondohna kin a nahung jao thei jal uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le tuni nikho a, adia, kin thempu eipanpi ding uva Reverend Pausei, KBC, Gambin number 3, tutua pastor pa ahi. Chule KBC, tutu dinmun a, Gambin a pastor pu, Reverend Thanglin, chule Gambin lamkai ho jouse. Chule tuni nikho a hung kikhom nu le pa te ho jouse, amasapen pen in ngailutna salam kahin bol e. Ama hi ngailut um tah ahi. Ahi chu ipi jeh a ngailut um tah ahi kati ham ti ahile, tahsa hina dol a jong ama hi mi phal, nongkai cheh chu ho khu hilou ahi. Chule, sakho lampang a jong ama hi nasatah a Pathen hougut mi chu ahi thouvin. Chujongle, tahsa mihem hina dol a jong, numei hijongle ama hi kichat nei behseh lou khat ahi. Hijeh hin aman phat masa, nikum, kum masa, ti ding ahitai. Ina dalhahna sung uva jong hin, nasatah in, houbung miten lunghemna nasatah a kinei jin, ahile chua konin, insung mite hon, ama tahsa hinkho bei nungsang hijongle, hitobang program te ho, lhansong donna, memorial, tonsotna mang talou dinga, insung uva, apinu, anu, chule ajinu, Kitimei le Nu Nemkhoi hi, hitobang program ahin gon uva. Tuni nikho a jong, Pathen loupina avel a iphondoh kit theiu hi, koima dang jeh ahipoi, insung mite thahatna vang le insung mite kipana vang, khohsahna vang ahi ti jong hi avel a kaphondoh kit e. A insunga, a inneipu hi, tahsa mihem hina dol in, mi veise ahi, ama hi. Ache a jongle adei banga, akeng jong lam theilou. Akeng jong adei banga song theilou. Ahivangin, gamnoi thingnoiya, hiche hitobang lhansong hin dodohna dinga hin, thing le song holkhom in, kithin pumpum in akalsong leng ahile, athilbol, alunggel ngaito ho, mihem thilgon hijongle, Pathen program ahin, tuni nikho hin ama jal a jong Pathen in lolhinna pea, mipi hijat ikikhop khom jong hi, ama thahatna vang ahi, ama thilbolna vang ahi ti jong hi, iga phondoh kit u ahi. Tuni nikho a, hansom a dia, hitabang thil loupi tah eigondoh piu, hung dondoh, a inneipi khohsahna jal le a inneipi ngailutna jal a hitabang program hin gondoh pa, inneipa Pu Ngohthang, ama hi keiman jong kakipana jal le, ahilouva le a inneipi ahetpi dan le angailut dan hi kagel in kangaito na hile, sum le pai in jong imachan kakithopi jou pon, hijongle tuni nikho in ama jong hitabang thil loupi tah in boldohna sunga hin, imacha hi hijongle, pon a phatcha hijongle kipa thilpeh in kape nom in, hiche chu kapu in hoi hijongle kipah tah in insanpeh dingin ikitem uvin, tuin ka inneipi in ponsil chu hin choi in lang, pupa in hung dindoh kit uvin tin, hoi hijongle tu chungin pinu hitabang hansom nahin bolna chunga natupa, keima in jong kahin kipapi e, ti chu kipa thilpeh a hoi hijongle hin kisanpeh ding uvin, Pakai min in kahin temin ahi. Keima pa chu chutante. Ka unu angailutna jan dan ho hi kavetna hile, dinlou ding hi kanom hih e. Eiho sunga ipi ti sei ding ham, eingailutna hon ho hile, nabehseh na hile, hia chu dinlou ding kanop lou hin, ka unu hin, ka hoinu hin. In kasah jong le asung soh in, chang kaden jong le asung soh in, kabol katoh jouse hin eikipapi. Eingailutna hile, ken imacha hi bolpeh jou le nehsah jou kana nei hih in. Ache chunga hin ka upan atoh abol ho hi koiman ahet lou diu ahi in, aitah patna, athi jouva kipatna hin, go ju le bu asahpeh in nanu hin dam asa ji e, go thoh thei e tin in asahpeh ji. Agotna dan dan hi, alungthim a mansah lou dan hi. Sung barung jouse hin sunga khoh in, hela gari ala in, adimset nan het le, pang hun kol le thum karan kilut ji ji. Akiho ho na e. Kangaito a hile, agot dan hi, pasal ho atamjon hitabanga hin najiu, nangailut lou diu ahi ti kagel le, ama kena hi ji ngailu umpoi ti hi kaphondoh nom e. Tulai in imote ichaten jong anute apate tohdohna le akingailutna ho, thil lou, geldohna ding asei jong asei phong jou pouvin, atong jong atong jou tapouve. Hia chu ka upa hin, ka unu angailutna ho hi, ima jouse hi kum khat sung hi agotna, tua hi, ahin phondoh ho hi kangaito le, atute, achate, amoute hon jong angailutna ho ahin mudoh uvin, ahin semdoh kit uvin ahile, ama jong loupi tan, thi jongle ama jong hung ki-oi tan kiti hi kahin phondoh ahi. Athi jouva kipat hin, ka upa hin la abol abol jingin, 20 lang hi aboldoh le kilom in. Ajo jo na hin, akouvin kei le ka u Hoining in sol hon in, kei min jong kabol thei kabol mon, la khat in kasuto vai ve. Kaga kou hon le. Kaga koupi hon e la chun na. Kaga koupi hon in. Ahile, achuti pon tuni thim kei a, ahivang a ipoh natna jal a chu. Ilungthim a kiphuna na vang kalungthim hi kanim kathim nui jat jat hi. Ajan khat kamang hin, achu suma hi kagei le, loi nu ting chu insan kamang. Naupa hin sol tou loi o atin hin. Tuhin vang hin ama jong lungkim tan, tuni khat, khat tan sei khat la kalo ding jeh chun kakituh hon in kaseipeh. Thil get jouse hi ngaito ahile, lhagao jong hi umlou ahipoi, um e ti hi ahi. Nu le pa kingailutna le lom ko dan hi. Ahin ka unu hi, hichungin pon kanin kana tumin tuni hin. Ama hi, aji holpi ding kati le la jal kona thing haron. Thing haron. Akun tung ding thit pe ahi lou le thing haron. No haron. Aji siu cha sin. Thupi tah isei ahile, pohnatna nang in, pohnatna toh kigom a kan sei hi in, ngai sei hi in la. Saikikup le Thangnang chunga kalung hanga, Phong le kiphong thei lou. Pa a dia tom ding tia mo. Hiche kan ka hei te. Ka touna, na dinna, u ju jong le na kisil ding. Sakhu hi ka na lungset um tah mai ahi, na hepi le na mi ti le ama hi thengtah seiyin athi kei kum chu mai dan ahi. Hiche bang hin ana dam lai chun ipi bol am iti le kei vang vang chun insung a nao jong jong ama ka ngaisei. Insunga kini mam jong le na kini ha ka tin kai aman apo bang thu ni. Ipi jeh ham itile, sei jong aphel in, toh jong aphel in, bol jong aphel in ahi. Ahi chun ama vang hi kiti a tu hin phat tisa le kum kiti ahi tapon, sopi u le nao vang jong ahi kom a, ipi u mu. Tuni a hi u ju ahi na he, ama chu, amasang kivui te jong tuni u ni ko ti la sei ding ahi na he. Hiche hi chun ken jong thu tamtah sei lang le mi thusei nom le sei nom tampi tah phan tin phat chu kala sot lou ding ahi. Tuni bu phan hin ken kahin sei nom pen chu hiche te asi. Aji thi nunga aji sunga lopi ho hi ta ahi. Ipi ham itile tulai pasal ho aji athi ahile hoilanga ba ram ti ba na kol jing ahi. Hiche chu ahipoi, ama hin aji phan sung lou ding bu bu akhohsah na dan ahi. Pasal kimkhat chun aji thina ahile, aji buang ho chu koi ju thim ti ahi ahi. Hiche chu ahipoi ama. Pathen a kitah mi ahi. Pathen a jong hi adehtah seiyin akalson jou lou vangin. Houin a jong hin hiche va kanam bom lai jong hin, houin a jong hin taona in kakistoh kei ahi. Al ama jong hungin kei jong kache hi, hiche kakistoh kei ahi. Hiche hi chun ama Pathen tahsan hi, thengtah seiyin kichen tah in kamun in. Numei hi, anumei chu kichai nei ahi. Numei aji sung a khut iti in ja kha vang. Mi kimkhat vang khut nan ti. Tuni bang hin nuhoi nu chun hing hen lang pathang na ti ta hen lang le. Nuhoi nu hin chu mun a hin pathang sung a phu lou ding ahi nei. Hiche hi chun kitah tah aji sung a phu a kitah tah aji te asi. Khel jong le pasal khon ngai vang ngai ma da. Hitabang hi na kichin ji le ti kasei. Ken kapa kom hin chung noi pa kom kasei te. Chi nei jong le numei le pasal kiti numei le chi masa na le vang pa hi. Aji anga thi numei kiti numei vang pa hi. Aji thi nunga thi kiti numei kiti numei vang sa ta hi ti kasei nom e. Vang kan na kachi. Kan tin mang gei khun ama sung ama khun om hita. Akihon kitin pi thei tai. Sipai ho chu ahung leng lou atu pi ne. Hilai pa ka nang ka pi ne. Hichan chu, angailut hichan chu ahi ti kasei nom ahi tun phanin. Ngailutna jal in nu neng pai chu nang thei nang ti a ra nu neng pai chu na va na. Na va na nupi tah ahi ti kasei nom. Khosunga jong aphel in, insunga jong aphel in, sei jong aphel ko jong aphel in. Phel louna nei pon hi ama hi. Tuni ka phanin, nu hoi nu, min ti ama mang chu athi ni ka pu tai ko ta poi. Tunin Pa Thang in tong ngai suna jal in hin, hiche pon kan ka silpi ding hi ne hung du le pa. Kei phan suna tu ni ka ngai dan ta ko tu ni kan te. Gandhi, Singapore tol, ipi ho ahi in, tua hung kha pa hi ama nei lou. Amai apu hon jal in, amai chunga kipa thu ko Pathen thangvahna ahi. Ti chu ahin kan sei sot jep ti he o. Apha. Asot le sot dan te ni lhu le lhu na pu la va. Ti ho ahi. Keiho hi, neo lai, neo lai kiti le, neo lai thusim tabang. Kan sei. Hiche Hoinu kiti. Hiche lai Songdo ana kisat khom hi, haosapu ana kisat khom hi, kum 88 hat, 83 ti hat, ana sat. Akihot chang seh seh chu kana hi. Ahile, ajeh chu Christmas jong kana bol uvin, Good Friday jong kana bol uvin, mi jouse kana bol khom. Ahile, Company Good Friday kabol u keiho nupa ho seh seh u kahi. Good Friday kabol u kahi na. Ani kilhomna kah chu Lalneilhing le Lamkholhing hung kina kilhon ta ho, chapang te ni. Hung kina hon le, ipi iti ding la, pho chu te kiti la, anu teni hung kina kilhon le. Abai pha chu, ani kilhomna kah chu. Anu teni, ani kina pai kina nai la, ei, wa, khuti che la, khuti che la. Ani che, pho te ta ka pho chu. Hiche chu ahi in. Keini lomcha ka lompa hi, jong hi. Kei Moyang a ka um ahi in, ama Shillong a um pe. Hitia chu kho khat vah man kivah pe, bu chu mai ta hi, ani kivah pe pe hon. Kei chu, alom hoi nu thu hi. Chomkhat hin sei ta ding. Ama hi, kho ho hin. Asung lo ho hin, khona pi kani ti ahi. Kho le thei le kai le kai le bol le. Kho le ho. Hitabang le ban, pi na hin le, alung aban jam chun. Achate ahi in, amute ahi in, apute ahi in. Ahin bol uvin ahile. Kilom tah a ahin bol doh hi uvin jong. Atute, achate, amute, chu pa thu kan thu le. Ni mai si ni ma tu. Te si ho ni. Te si ni pu si ni. Te si ho hin. Ajite ahi athi ahile. Ajite thina avu a ho tu ni. Akai hi te ni sin. Ama hi, ama hi ne lo a sin sin ma chu. Pathen na ma lo ha na ha le hi in. Tao ni mo la hu Pathen ni sin, Pathen, Pathen ye na. Ka tao, ka tao yin. Ka kiang ni ki ni le ke ke ni kan han pat ko ka sin ho ni. Mun chu, mun chu ma, ipi val ka, lung sang ipi val ka, ipi hu ti ta bi ti ta. Mun chu cha ka, kang khan u le, kang khan wa mun chu. Ti hin, a khan dan nang ka mu. A hun si ti hi yong le, a sung ro ko a Pathen lou si le. Kum ni le, insung ni a le, ti ti mu ka. Tin, ahile, Pathen in, ama jong Pathen in, Pathen in, Pathen in, Pathen in, Pathen in, hijeh chun, tuni nikho hin, hiti ho hi, tu le chate hon, mote hon, tabang na jop bou va, tabang loupi tah nahin suhdoh ho hi, ka kipah a ka hung ding ahi in, sei thusei thei jong kahi, sei la ka chun, nangmo tah kisei jong le, ti ho jouse chu, ngai ti hung tin sei kha ngai le, Pathen in, bol cha a ding ka ti ru, ka ru ka ti te cha te ta te. Ko ngai ti lom ho le, adi. Tah tah chu, masanga hung ding ho, u le nao ho in seidoh soh tauvin. Pa hina ho chu, seilou ding a het soh kei ta ding u tahsan a um in. Hijongle ama hinna hin i vet na hile, hiche tobang tohgon loupi tah, nu chungchang a ahin tohdoh ding hi, ginchat umlou tah hin ama hinna hi i vet na hile. Aman bel ding khat hi abel pha in, ijakai bol thei lei le van sempa Pakai Pathen a kingah lou jeh chun, abel pa hi ahat in alhasam poi. Thingnoi gam dang a che hen lang hiche hin, ajo a, ute ho ahin sei masa hon ahin sei tauvin. Thing le song ka jong in tin hiche hi boldoh inte ti chu koimacha tahsan, i tahsan, i ngaito nauva umlou ding ahi. Ahivangin, achingpa, nachingpa kisep lou ding ahi atia, athing le khabu nasei bangin, achingpa le akaihoipa ahat in, abelpa hin alungset in, hiche tobang Pathen hung bel ahi jeh chun Pathen in akithopi in, ahatmona, ahatna ape in, adinlouna, adinna ape in. Hichan geiya hi tunia hi insung mi, u le nao, loi le gol, pi le pu, nu le pa ho mitmu le ama mitmu a, Hiche tobang program thupi tah mi jousen abol doh thei lou. Hiche ahin bol doh na hi abelpa Pathen a kon ahi ti mudoh jeh un, Pa Pathen min theng loupi kithangvah in um hen lang. Ti in. Ima bol ding, bol ti thei jong kanei ding pon ti. Ti an lang. Tin le, naote ho jong jong tia. Bolpi nom um le. Keima din pe din. Tin. Ngai jong. Seilou ding kati le, tuni hi kisei hih hen lang hin. Kikhel ding ahi in. Langkhat a kipa, vangsetna jong le kipa um e ti ding mai in tin. Achate toh, amoute toh kitho a, panhinna toh kia, hahsa lheh jong le. Ahin bolna pum hin, kakipah mama jing in. Keiho jong, jan hi khat chun, Hailanga kaleng khan ahile. Hahat hin, phone in ahin sei. Ahi chu ken jong, nasei thei thei hin sei in lang. Khulanga akilom, nangin jong nahai ding ahi. Sei thei thei chun hin sei ding, kangen sei ding ahi tin kei jong. Kasei na hile, agel ho le thei jeng uvin, ahivangin, tulai hi, keiho hi, mu chi ho, ti dam, malcha chi ho lai tah hi jeh chun, kaboi lheh jeng uvin. Hijongle, ngailutna jal ahin, bong khat chu sum le pai neilou, ahahsa jong ka um uvin. Hijongle, Pathen lungset in, mi thum ham khat ni, nangila mi khat um jongle, mi thum ham khat ni u hat nei le u sim toh. Keiho chang chu, kahung kalsong uvin. Jing an kan dat uvin. Kagel a hile, kah hoitah a, keiho ma, thupi tah a kah kitat sangin jong loupi kasa e. Kahoinu in, ikou khom dan ho, kangaito a le kipa le um kasa e. A inkote, kaho thang ahin, amoute achate ahin. A insung mi ho jouse, kiti hen lang le, kichom seina louvin, hetphah thei chan, ahin he uvin. Ahetphah ho, asei ho jouse in jong khohsah cheh in, kalsong cheh in um in tuni hi kavet na hile. Eiho insung kiti le. Insung hin, hon tin hi, kahetphah lou jong, kahetphah jong. Ikitin chim u na hile, kipa um kasa mama jing in. Hijeh chun, Pathen in hitobang ngan hung gelpha ahin peh uva, hetjingna sung Pathen in, alungsung uva ahin hetsah a, ahin phukhom a, angailu jouse kalson thei ho hi, nikho kho Pathen in ipeh u. Natoh kilhon a kalson thei uva, isopinu le icha inaote ho, hiche insunga bei ho jouse, min jal a kalson thei ho jouse. Nangho in, kaho thang in, thipbeh in nahin bol in. Akhomi teuvin jong, kaho thang hin sung ado ding ahi e, hiche sung ado ding ti jong jong kija khalou. He jong kihe khalou. Ado ding kon chan uva hapta chang hin nai ding hi la hung kija a, kiho pai jing in na atong doh na hile, hiche hi kagel a le pasal phatah le. Mi pasal hina mong mong ahi ti kalai, ti hi chun. Alehsah in, kaho thang chunga kipa thu kasei in. Min tamtah a um lou ho. Ka um e ti thu le kajan, adih dih lou vang kahe pon ti hi chun. Ken jong. Imacha, thu le tamtah kasei nom a um in ahivangin. Ibana mang nom jong tamtah um ding ahi in. Ti chun kaho thang, kani in. Amin lou nu, Khalkonei hetjingna in jong thil baltheng khat nan khat in chi hi, Khalnei in mina apa in chapum pen ahi jeh a, ana kisim, ana kikoi ding, hoi hi jong le, ana kikoi ding an khat in. Ama hung thei pon, thinglhang langa chu um ahipon, hijeh a um ahi, het aga mo chu in hiche hi kasei kit nom in. Chule, in, nang hung in lang hin kati le, hin koi kha jing in akoi pu lou ati in. Neikim kanaopa u Sonmang loinu in jong thanglang khat anpi in, in silpeh na tina ko kala ma um in. Nao ko ma ko ya. Siam le ma le yang ko man han lang. Siam le, ma le, ma han lang, ka bol bol le, hung bol le, man han lang le, kan ti. Ka sei khel, ka sei ba lo ma le. Pathen min in ku ngai ka mu tin, ka sei kha bo ma le. Pathen in ka ti ko ti ta ho ka ti. Tuin Gandhi lamkai ho phat, in kating amaho phat chai chai le pute phat, pute phat la ding in kigol piu hen lang. Thanglen, Gandhi Pastor KBC number 8. Chule, ngailut umtah jopa, Pu Ngothang Haokip ahin. Chule, insung mite ho, atu achate ho jouse. Chule, tunia, ngailutna neitah a hung kalsong sah le lhanga, ji le vei a u le naote ho jouse hiuvin, hou lamkai ho hiuvin, chuteng le, tohmun jat chom chom a, nanseina jat chom chom a, tohmun nei ho, u le naote ho, loi le golte ho jouse, nabonchauvin KBC Gambih number 8, houbung mite ho jouse thalheng in salam kahin peuvin ahi. Chule, tutua dinga, Gambih Women Secretary, Nu Ningphat hi, Gambih number 8 na dinga executive member khat ahin, Gambih Women Secretary ahin. Ajeh chun ama kin le dong nikho hin, keiho dingin jong, ka kin u tabang in ka kingaito uvin. Ajeh chun tunia hi, ama ngailutna jal jong ahin, chuteng le, ipu pau, ipau, joupa, Pa Ngothang, chuteng le insung mite ho jouse ngailutna jal ahin, hung kalson e ti chu kasei doh nom ahin, sung dopi nu ahin. Keima kana gel dan a chun, ama hi lhagao mi behseh a kana mu lou. Ama hin kathusim chu, keima hi khamkham in hiti chun, houlam hin asah behseh louvin kana gel in. Ahinla ahin kathusim lai kisut dan hin kaven ahile, phat sot tah hi, hiti chun ana chavai jongle, aman athi kon chah in lhagao huhhingna loupi tah chu ana kisan in athi ti hi kamu. Hiche hi atahtah hi dingin katahsan in, hijeh chun tunia, chule ama hi nute pate tamtah in asei uvin mi lungtheng ahi. Angailut, chuteng le alungset, atu acha, kin le dong, khankho, sakho, ikho tamtah hin jui mi ahi ti hi katahsan in. Mi lungtheng ahi ti jong katahsan in. Ajeh chun, a hinkho tamtah lhagao thua ana kipe hih jongle, kum 3 tabang hi athi konin Pathen lhagao huhhingna, nasatah huhhingna dihtah chu chang e ti hi akimu jin, ajeh chun ama hi mi mantam tah ahi ti kasei doh nom in. Tadai chep hen lang, ahilou le ipi pin, nuimang gu jongle nuimang thei louna, hinkho thusim sutna aneipi u hi, insung miten ngailutna sangpen akoinau ahi ti kilhon in. Tuni in, i Gambih sung u le, chuteng le tuni nikhoa insung miten ngailutna vetsahna anei bang u hin, KBC Gambih number 8 executive in jong, department jouse kithukhong in, ngailut thilpeh hitobang kina bolna uva hin, jana tugom in, kahin pe nom uvin, phuna, kina kahung lhah nau le insung mite ngailutna thilpeh chu neocha hin vetsah uving kati. Nute ho jouse le, Pastor pu hin chuteng le, Gambih executive mina hung ho jouse, hung ding lou chun kipa um te. Hin ti jing ba, nute. Pathen in insung mite phatthei boh tan. Amen. Thei thei jong le. Chapang thang kahin, ti jong le tuni nikho. Hung khom mo ni le mi pio ni le. Ka kipah e. Jong bang, tabang a he. Kipa thu a, ka le thu lou a he le, tahsa le, ni le ko mi man le thu lou, ko mi te hung khom mo ni le. Adeh a ka kipapi khat chu, ka sumdoh houbung haosapa hi, khanglai teni hung kipah chu, kipa thu kasei, ti jong le. Tuni nikho, ka ninu ka sopinu hi, ka gel a le. Hitabang hi, ti jong le hung hung thei ding le, ti thei ding a, Pathen in eigonpi, ti mai le. Ka kipah mama in, ka dampa hung, lunggel toh, lunggel dungjuiyin a ka bul hin, piang jeh Pathen malsomna hin tin, Pathen a malsomna uva hitabang thil hi hung thei lou hin ahin, ti jong le, tulai ti jong chapang cha ke mi dang dingdoh kha lou, thei thei lou ka ahi ti jong le, dingdoh, maicham mi, mial be hi la le mi kipah thei tia hung dingdoh mi mi ke. Ka lunggel bang hi ka sei thei ti. Kei jong, ka gel a le, ka ja hung chai in. Mi phat a kipe nga, hitabang lunggel kisei thei lou, dinmun ti ho ka gel a le. Mi bang sa jong gel le. Chan thei ka sei nom chu, ti jong ka sei nom tampi jong jong le. Ka hung dingdoh mi mi ti hin. Pu Pau he ti chu, he ti chu, ti chu he ka sei nom. Ka sei keu lam nom, mipi angsung le, khosung mi angsung a, ngaidam ka thum e, chan chu he ka sei nom. Hi, in neite phat ana hi in tin, hiche masang chun, vahchoi la, in neite. Vahchoi la, nungah Chachan ti chu ahung thei talou jeh in, gollhang Thangjalam aman eini kigonpi diuvin, Pakai min in kahin temin. In neite phat la ding penpen phat kape tan e. Amen. Amen. Ti khat chu imacha sei ding, he behseh poi kei ahi. Ute kilou thim dan le kilou ni. Kidin doh le, kisei ding le, lunggel hi achu bang ni. Hijeh chun, kanu hi, asei hi, ama min test ko na bola ko hin kan ka phoi ji, ka phoi ji. Na tute jong dimset, na chate jong dimset, tong thei a, ima, nang ko la ta hi. Mi na jum so le, na ham ka ji. Ama jong hi, mol lam masa na tong ko, tha ni lo ga min. En la. Ba la tute ha hi, ta ko ka sol pu ji, ka sol pu ji ke. Ahi mo le, tu kang se mo ti hi. Ka kigon ji ji le. An bol, an bol le. Ni khat ni phang de sa bu. Ni mo he man ding pha ni. Cement an polo cement hi. Asit ding khan foundation ka bol pi le. Atupa toh, Covid langa dinga plan ding chu, ni ni ham khat kan pin an bol lou han le le. Ka kinah lou le chet kit ni. Kinah lou le chet bang chun, Pathen lungset dia lun. Tin an bol, an bol han in le, an cha han ta tu hin. Pu them jeng ki kipa, ki kipa na, ki hi nga kan hesah e. Kanu hi jen, asei soh kei tau. Ahan, ahan, ahan se, kichat nei lou. Sei nge ti chu, ti chu ye. Sei a bang lou he kanu hi. Toh a bang lou he. Pasal sanga kho lo khat he. Ahin la keiho hin. Sei lam he, toh lam he. Kanu hi kapha lou ti pu. Pasal sese hi. Kati chu hin kanu hi. Adam lou lai jong. Doctor na pui u, doctor a kipui jong le, a doctor. Avet pen pa chu tahsan kit lou he ma he. Na vet pa na tahsan lou lou hoilai chu na dampi na ham. Mun chom khat in na pui. Mun chom a kipui kit le. Alou na lou lai le, khat in, chepa jong chu khat ve. An, chepa kom chu mi pui u. Akei lhalou neilou, nikho tha pai sol pa chu thingna lou ba ta, bu an ne, ka kinah lou ji han ne lou. Ahinla, langa chun, chuti tan tin, nu hi, Pathen in, nikho an kit, nikho chu hung lhin ta in, ati kit ta in, iti khu a ko ba in, iti chun ama hi, athi nikho, alhin phat in che ta in chun, tuhin apa le, tu, sung tia hi bol ti in, Pathen loupina chu ka phong ahi. Hichun ka tampi a ka sei toh nom, min a hin a ka sei thei poi. Hichun, tunia lai a hung jouse, ka nu lhan sung hung jouse kipana chunga, kipana salam kan pe ve. Hichun, ka tampi sei ding jong, phat hi, long tin tan. Kham kham a nung kalson ti, nung kalson ti, nung ka ti pa e, ti ke le sa si tu thep pu e, pa na chen ti tan te. Phat chun Pa Pathen thangvahna kan pe masa in, chuteng le tunia sa le hanga, hung kalsong u le nao, pi le pu te ho le gol le pai ho jouse le, akhu khua houbunga lamkai ho, chuteng le gambih a pastor pu hin, chuteng le tuni kin thempu pastor pa hin, gambih lamkai ho hiuvin, sa le lhanga houbung mite ho jouse hiuvin, khosung mite ho hiuvin, tunia keiho insunga dinga geldoh jingna, het jingna, lhansong kidohna kin a, kana jong kithe jong hilou, phone a kona kamchanga hung kisei a, phone a ijah ho, chu jouse ngailutna sangtah in hin gelpeh uva. Tunia mi hitijat nahung kalson nau le program lolhing tah a um theina hi ka ngaito a kahile, Pathen in phatthei eiboh nau le nangho jouse ngailutna neichan nau toh ahijeh in nachung cheh uva ka insung mite ho jouse thalheng in avel in kipa thu kahin phong in ahi. Bonchauva, idonsoh keiuva ikikhen khom diu ahi ti jong hi iga kitep nau hihen lang, chuteng le tuni hin kapa hi, tuni chana hi ama hi, Josang in nute hon tamtah lhahsam dan sei u jongle kei vang chu, kapa cha mama jingin gollhanga kakoi nalai hi. Ajeh chu tu chunga hiche kin ahin bol ho jouse hi insung miten kahetsoh nailou hi. Kei jongin kahet nailou, kahet le asemdoh ni kitoh chet, program kitoh chet ahin, kapa cha lheh jengin, chate ho tamtah jong hi sum le pai senglou jong kaum mai thei nalai u hi. Kaboipi lou kah uva kapa hin, atupa toh kitho lele a, hiche kin loupi tah hi ahin gondoh ahijeh in tuni in kapa chunga jong atungbeh in, kipa thu kaga phonpeh kit in ahi. Hijeh chun ipi hijeng jongle, tuni in adeh in khosunga, Songdoh Baptist Church houbung mite ho, nungah gollhang ho, houbung lamkai hon, hol hihen lang, touna hihen lang, neh le chah semna hihen lang, ipi hijongle, hiche ho jouse jong, tunia mihing hitijan hi, boilou beh a touna ding neigonpeh uva, ijakai aging thei ho hihen lang, ahilouva le, kimanna ding dol chat chat hijongle, hiche ho jouse arrangement phatecha neibolpeh nauva jong, insung mite jouse thalheng in, nachunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Hijeh chun tuni hin, tamtah sei ding aumin hijongle, chu chu kaseidoh lou ho jong, tuni hin asei tobangin neingaipeh taleu chun ti chu, mipi ho henga kaga taonau hihen lang. Chuteng le, hiche lai program a hin, a history hi kanu le kanaote ho chungchang thu hi, chuteng le kanu hinkho thusim jong hi, hoitah tahdoh ding kiti hin ahinla, akitah ding banga hi ahung kitah talou jeh chun, written a hung kibolpa chu hung kixerox a, hiche chu isim u hin veleu chun, noise jong ama um u, se nom tah jong nalah mai thei u hin. Ahinla, ahung kitahna lang ahin, akitah ding banga ahung kitahdoh thei talou jeh a chu, hitia chu hung kijihdoh tho ahitah jeh chun, simmo umtah jong himai thei hijongle, achom thei pen a hung kisem a, hung kiboldoh ahijeh in, hiche chunga jong hin, bolkhel hinlalna ho jong um intin hijongle, hiche hi khonung teng le, kimin kisuhminsetna le, kijothangna hilouva, aphat dungjuiya thil hung kibol ho lah a hi bolkhel jong um tei ding ahi ti joh hi, eina lahpeh jo diuva kahung taona hihen lang, tuni in, tamtah jong chu bolpeh thei hinante hijongle, kapa chungchang a hin, hitobanga thilgon aneina ahin, keini in jong, kapa neo hi ponsil khat kasilpeh nom hon in, so kaloinu Hainem hung intin, apa hi ponsil khat hung silpeh le phan. Amen. Kapa jong damsot intin, Pathen in ahinkho umpi jing hen lang tunia, insunga dinga ka u seina mabana chomcha avela kahin seidohna, kin chomcha kahin neina chan chu hintin, seikhel seivang kingaidam utin kasei khan u Pathen in, ibonchauva ding le, insung mite a dingin phatthei eiboh piu hen lang, khatvei insung mite sese hung dingdoh tin bou hoiya na um vang. Ahung hoi ding ga hesoh theina dingin. Insung mite ho hi, tunia hung hom u le nao ho jousen, i vet thei chan in ga veu tin, chu sese hi, tunia insung mi ahung ding thei sun ahi ti chu, ama jong ka ga thalah jong hen lang, tou tau hiti ve, kipa um e chan chu hita hen. Thi uvin na, ka kan ni a, ipi, pastor in, kan ni pi ang lu ti. Ka kel la. Ui hi jong ka he. Mu jong ka mu he. Chibai hung mun ka kimu on chu hi. A to lu ka he lu ya. A ta te ka mu te. Gampi pastor mun ting he. Kei a ping ma sa, wei a tho ma sa, kei ye tu tu hoi jong ka tu che ya. Pathen muchi hung tu pa tu, ama tu tu ni than ko ni hung le chi. Ka tei sa na ka ya tu, nang de pa ta tu ko ma, ngai dam pa tu ne. Ye tu, ama hung ye pa tu pa hoi tu na, kei che bong tu ta, ka tan ne. Jong le, ngai ti min na Pakai ni. Tu tu a tu. Nga tu lo ni le tei tei ka. Kan bol kha ni ka ti mo. Le chun ong ka tu, tu te o tu si. Pathen in dam nei ti va, ni a. I thil bol na tu ta mo. Bible in ko tam ta a ding, than lo than ta khat ni ti ne. Ti lam le ni la ding, tu na no na bol ta ven Pathen ne. Tun chot dam na, Pathen na, ta tha, bol na Pathen te hoi, ka se pai. Tunia i ngai ma hung kalsong sopi u le nao hi, in thempupa hi in ta le, Gambi pastor pa hi in, ta le, loi le gol, Gambi executive ho hi in, ta le sa le lhanga, haosa upa, lamkai ja um tah tah, officer na tong ho hihen lang, dang dang a mun tamtah a boina um jong le chu jouse in dalhah peh uva. Ngailutna neitah a tuni kin gon ho, sabi le thei ding a nung kalson jal un, nangho jouse chunga ka kipah in, ka kipana jal in Pathen ka thangvah e. Tuni hi, ipi kati ham, ka koma upa khat thusei le, kana mol chit jot jot e ti chu. Tuni hin, ka gel a le, lunghel jong um kasa in, kipa jong um kasa in, na alam tu ka gel kah le. Kei le kei, bang le ka lhase jeng, bang le ka kipah jeng, hiti jong hi ko ka mang in. Ahin tuni a, hiche hung kigon doh lon pen hi le, Pathen phattheibohna jal ahi in, ka ngaito in, ka insung uva hin. Hitabanga Pathen pana, tia, kin ho hi ka nei kha lou, kiti le ka sei khel lou mai thei ahi in, ka nei kha behseh ahi in. Ka taona ahin, hiche kin hi, Pathen min loupi ka phondoh nau, apatna hihen ti hi ka taona a, ka lhan jin na, ka geldoh jin. Hijong hihen ti hi ka hin phondoh ahi in. Hiche ka pa in hiche songdoh ding asei lai in, keiho koma hung sei ji le henge chu kati in ahivangin, henge jou a kipatdohna ding chu um ji lou chu a. Tha seh seh chu hithei lou ahi in, ipi ham khat jong ngai ji hin tulai chu thil bol a le. Henge kati in kum lhun le, ahilou le, ol le, ti chu hi jeng in kamchang chu ahivangin, ama in, ipi ham agut behseh jeh in, atupa toh, ithu thu hon in, apat ngal hon phat in, ol le tang thu um thei talou na, akham kham in ani ning a hin tha le jong ahi in, som le pai hin, ning ning hin ka jeh khom u le, tunin Pathen hahna jal in, hiche hung kibol doh thei in, kipa um jong kasa in, loupi jong kasa in, ka pa in adam sunga, anjon nute tamtah in, pate kihilna ding in hin seidoh lou ding. Jan geiya, ka nu ka tepi ngailutna jal a, hichan hin boldoh hi. Ka tepu chunga jong kipa thu ka sei in. Tuni in, ka u te ho ka sopi te ho ngai sei in, so ho ho hitabang. In thupi tah i conduct pi u. Mun sa na hihen lang, sa le, mipi nung he ding hihen lang, sound system hihen lang, ipi lang jong le, pate kei ja hitabang hin boldoh pi u. Mo chunga jong kipa thu ka sei in, so pu in jong. Keiho hiche va hin, tuin ka cha ka mo te chen bang le kun chang ka chen ka pouvin, hiche amun ho jong hiche kin, bolna dinga kana sei uva, eiphalpi jeh un jong ka kipah in, tah le, ka kipana hi atam atam hin sei leng, nga jong hin nga lou ding hin kipa thu ka sei na, chomlam hin chan chun hin sei chai tang ka tin, tuin bana kipana jal in, thil neocha cha hi, thilpeh ka hin pe nom uvin. Thil in vang imacha hi ponte, insunga jong inei kha lou jong hilou maithei. Tamtah inei sao hijongle, tunia insung miten, Asang tah le gilchah puma hiche kahin bolna, ngailutna neitah a kahin phah hon, hin sangpeh ding kahin pehna hin tin, amasapen a kahin peh ding chu ahile. Tuni kin thempupa, Reverend Pastor Haokip Gambih, number 3. Ama hi eihin dildoh peh uvin tin, tolnu le kanaonu hin, thilpeh chun ti hon le. Abang kana kihet man ve ka ti hai ve. Sangpeh ti le ba. Abanin, abanin Pastor Thempulun. Hung lou hung ma, hung lou va le la ti hi ma le. Hiche khat chu kasei ve nom na chu hile, program a jong imu diu hin, Phojang ho hin kithadoh lou hile kilom in, ajeh chu ka u te chenna hi Phojang CRC houbung ahin, chulai hi KBC hi kit lou le, chulai chu ani tua program hin kipe tha tha ahin, chea hi amaho lang hung kitha lou ahin, chea chu, eina hetthem diu hin, jole na lungdong un atin chulai tah chu. Hiche te lang hung dingdoh. Abana katepi min lou ho. Simthang nge, Hoineihat hi in, Hoineikim ahi in, Hoineilhing ahi in, Hoineichong ahi in. Hoineihat hi hung thei lou hile kilom in, Hoineikim jong hi, ana lai ana ve hita in, chutah le. Hoineichong a exam jeh in hung poi in, Hoineilhing hung mang le pha ho. Hoineilhing ahung a le, napi min in hoi hih jongle, dilsu khat hung kilah u. Kanaopa Seimang, ajomo. Seimang Gothol, Seimang Sungdoh, Seimang Phuisamphai. Amaho tahsa hung lou a jongle, alahpeh thei uma le, nalahpeh u le kipa um inte. Seimang Gothol jong, hung lou a. Ya, Sungdoh pa la. Oh, lahpeh. Akhel a hung thei thei a hung leu chun kipa um inte. Oh, ka Sungdoh dan hi katepi min seh seh hi poi. Pha le nahi mu diu ahi, nakihon lou pha le. Mi hon asei ji, mi hon hin, very proud, na break mo hi ati in. Ti hin, min gih lang kisun ahi, chea chu, chea min chung ho jouse. Ajol abul ho, ti ha, abul ho jouse, thilpeh neo jouse hi jong kahin nei u ahi. Abana Phalnei loinu, Phalkhonei loinu, Gothala Boisi chu, hung a. Ama jong hi Phalnei chu aneo lai, alai a, kingai jeng u, kikam thei lou, koman kingai u ahi in. Hijeh a chu, ngailut thilpeh a, thil neocha hi jong kahin pe nom ahi. Abana kigong ding, mi Ngainem ding a. Mi Ngainem a jong mo tong ma Ngainem. Mi Ngainem a lahpeh thei um le. Lahpeh u. Abana Thanglenmang a jolpa, Thanglenmang. Pholjang a um Thanglenmang. Jong le ka choi suhpeh tauvin, tale, Sungdoh houbung ho jong, thilpeh kipa thilpeh kahin pe nom uvin, tale Pholjang houbung ho toh. Hoi hijongle houbung min a, min sanpeh dingin houbung lamkai ho kahin kou uve. Chutah le abana dingin Pu Jangsei, ajong a houlim bolpa, Pu te hina ngailutna jal a. Thil hap khat cha hi jong le kahin simpeh nom uve, katepi min a. Pu Jangsei umlou ta. Aloinu ma le umlou. Hiche kahin bol u le keiho phat kichai jeng tan. Pathen in tuni lungset dan u hi, kalungin kagel in katou mo. AC chu tuni na, neng sa lou, gong sa lou na. Ni sa ka lou le kima ging diu hin anop dan hi. Pathen lungsetna ichan nau chunga, ichan, achung chunga ichan nau khat ahi e tin kahin phong doi. Nom kasa lheh jeng in tuni. Temperature ti tha. Sai ne ti dia, nisa le ka du la ni na. Ama lung jing ahi. Pathen phatna hi, keiho imacha hilou ni jong le. Asom som in ka chang uve ti chu kahin phondoh ahi, ka kipah e, tuni ka kipah mong mong e. Kipah e. Gollhang Thangjalam ama in phat hin lah piuvin tin, hiche jou teng tah chule mipi jouse ina dinkhom ding u, lusunna phat ina man ding u, chuchu Pastor pun ahin lah ding. Ama in chua pat a chu song hondohna jong ahin neipeh ding. Jesu ngailut nau kidang, vannoi jouse thi ding tahsa, athisan in eihung hatdoh in. Jesu hin bel lou hite, ama a chun tonsot hinna um. Sopi tahsan konin, tahsan dihtah chu hinam, Pakai anga nading jou nadem? Pakai jin nang koi nahi, tin nahin dong kha tale, adalha a chun jao kha nate, anai tai. Adam vanga thina chu hitai. Christa vanga hinna chu ahi. Tahsan in sopi phat anai tai. Tahsan in sopi phat anai tai. Natong ding mi agom e, Pakai lenggam a ding ponte. Oi, pu hi ma tauvin, pu thim dong salva na ding, dong ka ho ta lau ding. Loupina Pathen chang ta. Gollhang Thangjalam chunga kipa thu kahin phong e, kakipah e. Phat ong ong suhbulhit thei jal in, insung mite thikel in kipa thu kahin sei ahi. Tuhin, kilhadohna tao, Pastor Thingkholun ana kiti chu umlou jeh in, Pa Otjang, Mongjang aman eina kiginpeh uvin tin, mipi ho jouse tuhin Pathen jana ana dingkhom soh kei u hitin, Pastor pu in tua pat a phat ahin lah ding ahitai. Tunia, Ngailut umtah, inu Hoinu, chuteng le umtalou, atu acha amou, patkanin, hinoi leiset gentheina, gentheina gam hi ana dalhah uva tonsot a kikhel kit neilou. Kelngoi louva ana mun khopi ding le, sana khopi mun chu jot uva. Eiho jong hiche leiset a kap le mao a i umnau gam a kona hi, ache tasa ho hi, iti le kimuto diu ham ti hi lunggel puman lai uvin, condolence inei na diu toh kilhonin, keiman Pathen thu theng khat in simdoh kate. Chuin vana konin aw ahung gingin ahi. Sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahin, amaho chu atohgim uva kona cholnga ding ahiuvin. Anatoh cheng un anung u ajui ahi jeh chun, tin Lhagao Theng in aseiye, ati kajan ahi. Athutheng isim lah nauva konin athuneipan angailha houbung mithengte a ding phattheiboh be cheh tahen. Tunia kin loupi khat ibol masang uva, umtalou late Nu Nemkhohoi, chuteng le ahung kinglhahna Pu Ngohthang insunga leiset hinkho ana dalhah a, ama che masanga angaitah atute achate, amoute ho, ana che masate ho le ama hi insung mite le houbung mithengte condolence, amaho geldoh jingna phat khat nei thei dan nau toh kilhonin, tuhin minute khat thipchet in um u hitin, hiche va geldoh diu ho chu koi koi ham ti chu amin themkhat hin tahlang inge kate. Nu Lun umtalou Nemkhohoi Haokip, umtalou Seimang, umtalou Phalnei, umtalou Ngainem, umtalou Thanglenmang, umtalou Mangtinlen, umtalou Hoineikim, umtalou Kholkhoching. Hitiho jouse tunia hiche lhan sunga hi leiset chunga mel gel jing theina dinga sum ihondoh masang uvin, amaho geldoh nan tunia leimun kipa konin chomcha khat minute khat thipchet in um u hitin, keiman achaina taona in mang kate, banban kipan taute. Van le lei Pathen, eisem a eihuhhing uva, khangluite kingaina khangthahte kakinepnau, Abraham, Isaac, Jacob, kapi kaputeu, ngaichangte, kolthing limdam noiya cholnga, lei gentheina kon kaga galdoh jiuvin ahile, kala khat le tahsan lalnan kam jiuvin. Ahinla nathutheng chu kaga vet teng ule, Stephen sunga kisei laitah hi, van kot hung kihonga, Pa laltouna jeh lama mihem chapa adinge, ati ho kageldoh teng ule, lei Jerusalem kichoisang banga hi van Jerusalem mithengte umna jong um ahi, ti hi neigeldohsah jiuvin ahile, kakipah uvin, Hallelujah, namin loupi kathangvah uve. Condolence service khat kahin boldoh thei uvin, kakipah, namin loupi kathangvah uve ahi. Niseh phat seh le amaho geldoh theina phat ding gel a, tuna hiche kin loupi tah song chunga amin u amangmo a kihondoh kon laitah ahi. Athah athah a geldohna le kangailutnau soh kahin bol uva, eihuhhingpu Jesu Christa mina neinga katao ahi. Amen. Nabonchauvin hung tou uvin lang. Kipah kasan. Tunia ipu, ipau, Ngothang insung miten, ahi dia aman, in lai in lah chu kagel in ahile, kakipah in. Tunin athah tah in hiche lai, Bolna Vangkho, hiche Songdo, houbung meeting te, lhagao tahsa a situi banga veikhom thei lai um kit u hi kangaito chun, kakipah in, tohkhompi Gambih Executive ho le houbung meeting te ho jal in Pathen kathangvah ahi. Insung mite ho jong achom beh a, in geldoh uva, ipi ipi hijongle, hiche toh kilhon a hi, Reverend Pun jong, ama jurisdiction hijongle, ama toh dinga kilom ta hijongle, insung mite hon nadei ding nangaichat nom le, ipi bol a hi bol ding ham tia. Phalna hin bol a, naponbung nakeh jeh uva, akhao jong lungjil lou hel a nakeh le lou le, Gambih thuma nala chaphu jong tunin, hiche lungmon lhamonna thudol le, hiche lhansung tunna ding, tohkhompi ho jal jong Pathen kathangvah e. Ipau lunggel hi kigel lang lang, ipau lunggel a hi mi jouse bel lang le. Tunia hi pagong nikho jong sot kimang tante. Oi Pu Hemthang lunggel chu kagel in kahile. Ol gel gel ding. Nei le nga, sum le pai, sana dangka. Sopite ho loi chu ipi la sum kamang val le la kiti lou ya. Ipi a la val kiti momo sana dangka um lou ya. He pa le, no, nahung kithokhom uva tua. Phatecha ahi. Phat kijen petcha hi kichoh uvin. Kum le lha phat le nikho Pathen ahi tuni hi jing in jing kiti hi Satan ahi. Phat khat lai Indian history. Indian history hi kile ta hile, hilai a hin Shah Jahan kiti khat hi leng khat ana um in. Aji ngaitah a sena koi Taj Mahal kiti nu hi ama ding chun in loupi tah khat tuchan gei hin i va le. Ahi chin jong chu Taj Mahal a chu ta. Adang a kikhel thei poi. Hiche ti hung loupi ham iti le, hiche la Indian lang peh a, kum ijat ham kache jong lang peh, tu solpa khang ijat ham khat na kibol chu. Tuni hin vannoi leiset a research hin bol hon iti bol kit tauvin ti le, hiche hi seven wonders of the world. Hiche ngailutna thu dan dan le, ahoi dan dan le, loupi dan dan. Hiche Taj Mahal kisa hi. Vannoi leiset a, athil kidang sagi la, hetlut thei ding ahi tan ti kit in, Pathen thangvah hen. Pathen a kona ipi hung ham iti le, Pathen hi tao teng le ti tao te. Pen ti, man ti neilou, kiti hi, pu ipa te taona chang kha ahi. Pastor Khupau chun, atao ti le iti tan, tonsot, tonsot na kikhel ti neilou. Tonsot, tonsot na ham ne, Reverend, Pastor Khupau chun. Ama chun tonsot, tonsot, tosot, tosot, ati vang nei hi ade. Ei ka ma sei din, ei chu kana jan ni. Abang chu abang hi jing jing, kiti pa chu, abang chu abang hi jing jing, kiti din. Eternal God. Tonsot sopi ka dinga, akhia chu neisel in ti, huhhingpu Jesu Christa. Tuna hi leiset chunga hi, gangpi thing hen lang, dol thing hi hen lang, ipi pi thing hen lang, jong le chu jouse mot mang thei. Amang, amot mang thei lou hi ipi ham. I vetsah ni Jesu hi. I pa ve toh pum puma. Hahsatah a ka jinu ding song khat beh bol doh nge ti. Taj Mahal. Kibol ka kitu chan ahi ni Jesu hi man nei talou hi. I am tai khu vi mui da hong va. Gal le tula thil chom kha nei mang le thil chom hi. Ahivangin hiche lai chungchang khat a geldoh thei khat vang hi um a chu khat te ho. Hiche cross gam te ipi ham a kibol ni la kisei chen ngal bol lou va. Gambih number 2 pastor pa chu thu asei soh kei nan ti u ham la kai hi. Athil hi ti khat um a chu. Lai kung pa hoi hoi lam la na khu. Khat, um ahi chu, hiche khu, kinah lai chu vei keh le ma chu le. Hiche lai khu ipi ti tauve tia le, i gol ho jong chu akicha kit u chu kati. Ipi a akicha u ham iti le, hiche lai khu thingpu khat in. Atecha alhan a tunei hi chun suisa a, alhan ko. Asuhset thei lou chu. Asuhset pon u jong, apon kit u jong le, sepi a kiphum a cheu le hithei kit lou chu. Tuna hi vannoi leiset i mang ni ban ho le, song hian a um ni ve koi tabang ham la leu chun. Hiche hi in the name of the Lord. Pathen mina thempu khat a kidol chun, asuse se chu Pathen achung thu te le. Ti khan mai a ti vang hiche vang hi ana hoi, ana hoi dan tin. Vannoi leiset kichai kahsea hi vang hi, hiche mun hi. Ahinla, iya ki ham o. MBC in Christian Cemetery khu lei a gol vu khu uvin. Deula lenga pa chunga hung boi pu chen. Ke kichan hom kati le. Apan mu khum mi fit lam khat bia la hi ti lua mo ham. Ai wa bang a bo lhen hu jong ai be se ki len. Niau cha cha ne ya chong ku khum wa chunga pui nam khat create ya ma. Decoration kiti khat a tha vel bol khat pa bol. Boi pu Share to ko chunga chen. Pi piang bol. Chong chu thil chu ga mang tai mi se mang tai. Hiche bang hi akhang, akhang, akhang a chu mu thei ding am kai pa ve. Ka ji ka ngailu mong mong e. Amo te jong ka tepi ka ngailu mong mong e. Achaten jong ka nu ka ngailu mong mong e tia vetsah nau hi tunai kisu hi. Hung kitung doh ahi tah jeh chun tunin thu tamtah sei lou hi la chu. Angailu mong mong e ti hi tahsan kiti hi na ko akipoh ahi ti tunin sukul hi tin amen. Hiche kin chungchang chu pan kau tin. Nisim 31, Lhakao, Pakai kum kum 2015 hin. Nu Nengkhoi Haokip, chuteng le amoute, achate, atute ho, Molliamsa ho. Leiset chunga Pu Ngohthang in, amel a gel jing theina ding le angailutna songmang mo khat atunpi hi. Pathen huhhingpu Jesu Christa tonsot songpi ahi banga hi. Hiche song hi aman jinga, amaho jong chu akilungmon uva. Hiche sanga lhou jo chungnunga Pathen aume. Eihuhhinga, ihuhhingpu Jesu Christa jong song tabang ahi. Ama kom kalhun teng le tui tin tapon te atonsot, atonsot nam chu avetsah e tia tunpa hi. Reverend Pausei Haokip keiman, Gambih number 3 in, hiche hi Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, tu sun dang tah hi kahon doh ahitai. Hilai hi keiman hin simdoh kate, lunga milmo, milmo cheng, khatna, Amtalou Nemkhoi Haokip, Women of Ngohthang Haokip, 1947 to 6/7/2013. Anina hin Amtalou Ngaikhonem Haokip, daughter of late Lahem Haokip, 1943 to 2007. Thumna, late Kholkhuchin Haokip, women of Hemkhothang Haokip, 1968 to 24/4/2009. Four, late T. Seiyamang Haokip, son of Pu Ngohthang Haokip, 15/11/1973 to 11/7/1992. Five, late Phalkhonei Haokip, daughter of Ngohthang Haokip, dead on 13/6/1984 to 25/8/1996. Six, late Thanglenmang Haokip, son of Lonkhothang Haokip, 4/3/1997 to 5/4/1997. Seven, late Mantinlen Haokip, son of Hemjapao Haokip. 2/1/1995 to 15/1/1997. A, late Hoineikim Haokip, daughter of Lunvathang Haokip. 6/4/1998 to 7/12/2003. Aimati chana miljou lou le silunga veijing laiyon cheng nangho hetjingna din hiche Janglum song hi na insung miten kahin dohpeh uve. Minister PP Haokip, Ngothang le insung mite, Pathen in hiche song hi phattheiboh jing hen lang. Ipi ham altar mana susen le Pathen in achung thu ten hen lang. Ahinla ijam tah khut soi man ham hetlou man ahivang Pathen in ngaidam hen. Pathen in hiche minister kin naitoh nau chungchanga ichainau tah tuhan ikit tao theng mang kate. Bol loupi chungnung Chapa Pathen. Tonsot songpi kadinga hia chun neisel in. Hitin akichai toh kilhon in nangman, ibol kitong jouse, alhasam lai jouse hin sudim in lang na ahi. Amen. Service te, amani phat ana pe taute. Punin sitna, inung kha kamun thonga kating, sugar kini a imu hi 22 hi in, kei 22 hi. Chule pongmo a imu hi packet ko hi in, bel a imu hi bel kang nga hi in, bung ni hi in, sum a hi 3750 hi in, tunia reception a akimu chu sese chu hi in. Chutoh kilhon chun, in neiten, reception a kimu hi, hung la pu din lang. Tuna reception kabolna, bol clear, bol va man le. Pakai min kina dam kin. Ibol kha som Pathen phattheiboh pi kin. Kipa min, tuni program, ibolna ma bol clear, bol va man, Pakai min kina dam kin. Ibol kha som Pathen ibol chang phattheiboh pi tang ka ti kai. Program sunga ma kapoina kapoi lhung la lom kha le lungset in Pathen min in ngaidam un. Ngaidam kathum e. Chule hitabanga program hin subul hina apehna a hihen lang program a min dong ho hijongle, program subul hi ho jouse jal in, kipana kahin phong e. Pa Otjang, Mongjang in taona hin neipeh uvin tin, chuchu ikikhendoh nau jong hi paipai ding, chaidoh nau jong hi paipai ding ahitai. Mipi jouse Pakai jana ana ding u hite. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse Pathen. O Pakai, nami ngailutna, nami lungset kidang tah kachan uva. Nikho phalou ho, nikho pha neisohpeh uva, phat phalou, phat pha neisohpeh uva, tunia hi. Pakai, angailut chang toh hiche, kapa Ngothang in, aloinu le atute, achate, abute ho. Hetjingna a hiche lhansol te lhandona a. Angailut chang sese kakhom thei uva, kaphat hun ho jouse kachai thei uva, kakipah nangma kathangvah uve. Ale le le kaboncha phatthei neibohpeh uvin lang, inneite ho, tuna inneite ho jong Pakai. Tuni nikho kona lungmonna napeh in tia, kaphat u kachai ding kona naphattheiboh ngaichan. Ka Pakai Jesu Christa min thenga katao ahi. Amen. O Pakai, nei ngailutna aloupi e, keima hilou mimol pen hibang loma, nei ngailut aloupi ngei e, kakipah e Pakai, kakipah ngei e, tonsot in namin loupi jing jing tahen, damsung in nang vahchoi jing tange. Hilai muna tahsa in ho jong nei khom thei dinga nei koi tah jeh uvin, kakipah in namin loupi tah kathangvah e. Kaneh diu an hi, keiho jouse dinga damna, thei le jung a pat a, nangma lenggam a phatna machang a kanei thei dohna diuvin, kaneh diu ho jouse nangma khut a hin thangdoh in, ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Ka insung jidan ho kangaito jite.